Haimena ze kelum, I Awang Riame, namai kepeikeu zie 16, tingkum 2024, bamai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam, pebâm kechâm châm ge nzenai kepeikeu zie 15 sum mai ge lum kakesang de lei. Assam Baksa District ne mina hangkat student leisiname lum kakesangbe ziegene nzenai sum mai ge pe hangsia ze lokat gene kaukeu lei ze kacheu lei. Zai kakleube patbe ze Uttar Gorbadhan High School, Baksa Salbari area ge lei. Zai kakleube pat chai sui ze pesuitewme ne chi school leisiname mina hangkat ze kelo ze kaukeube peu ze hospital reheuki teitat de lei. Zai tettibe dam mai ge du lum kesang ze chipau school leisiki gene mina hangsama student leisiname ramme penui hangsia ze kaukeu lei ze du kacheu lei. Zaine North East State Assam, Guwahati benai Morigaon District pebâm kechâm châm pebâm medai ge nzenai sum mai tingchu sun ge Assam Police sipaime ramme ne chu duitewme cyber crimeme je kapeube tâtewbe gene mina hang 12me je nîm de lei ze kacheu lei. Zai nîm nime mina hang 12me dagene penui je saki tew rabe evidence ramme du nîm pat lei ze kacheu lei. Zaine mansapaume ne sa ze cyber crimes chu duitewbe ge tâtewme ramme je kapeube tâtew ra hang Assam Guwahati benai Morigaon District pebâm kechâm châm pebâm medai ge 16 Special Police Teamme je lang gai de lei ze kacheu lei. Mina hang 12me je nîmbe runne mak ze penui je saki tew rabe chu duitewme sing de lei kacheube evidence ramme nîm patbe ze SIM card, Aadhaar card, PAN card zai chu duitewbe ge teitâtewbe mero kanangbe be ze kechâm châmbe ramme nîm pat lei ze kacheu de lei. Zai chige operation tewbe ze tingkum 2023 kum ge kemat ra hangge lat kaibe gu lei ze kacheu de lei. Zai tingkum 2023 kum ge kemat ra hangge chu duitewbe ge kakezaume je nîm ra hangge lat kaibe gene chu ze chuna riâ kechangbe ge chu duitewbe cyber crimes cases gene nîm chang dibe mina hainame je nîm chang de lei ze sa lei. Zai anui Nagame gu peting ketieme ne kedei ngau rabe lam gene kakleube bambe Naga political issues tew nchi ra hangge Nagaland gu government ne pebau Political Affairs Committee, PAC pungpat ra hangge kamkeu gai lei ze official ne tettibe hemamai ge sa lei. Zaine Nagaland gu Parliamentary Affairs Minister KG Kenye ne sa ze PACme ne peting ketieme ne anui Nagame gu kedei ngau rabe lam gene keleu ze bambe Naga political issues tew nchi ra hangge tâtew gu lei ze kacheu de lei. Zai PAC pebau pungpat ra hangge kamkeu gaibe ze Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne tettibe peikeu hezie 9 mai ge hero kedibe high level political meeting nguatewbe gene kamkeu gai lei ze kacheu lei. Zaine PAC ge members chang rabe ze Nagaland ge pelane assembly members 60 bambe ge political parties leine gu ministers menai membersme ne chang gu lei ze kacheu lei. Zai chipau ruage ze Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP gene 25, BJP gene 12, Nationalist Congress Party, NCP gene sena, National People Party, NPP gene mengeu, Naga People Front, NPF gene kena, Lok Janshakti Party Ram Vilas gene kena, Republican Party of India, Athawale gene kena, Janata Dal United, JDU gene kat, zaine independent gene medai lei ze kacheu lei. Zai anui Nagame gu kedei ngau rabe lam gene kakleube Naga political issue tew nchi ra hangge anui Nagame gu sipai NSCN-IMme kakge â pebau pungpat dai ra hangge du ngga di de lei. Tingkum 2015 kum ge Indiaram gu centre menai NSCN-IMme kakge anui Nagame gu kedei peipat nchi ra hangge tew nchi ra hang kamkeu gaibe Framework Agreement sign tewkeu ndibe ziegene chuna â NSCN-IM anui Nagame gu sipai mâ anui Nagame gu kakleube Naga political issue tew nchi rabe za tingkum 2015 kum ge Indiaram gu centre menai NSCN-IM sipaime kakge Framework Agreement sign tewkeu dibe chai sui ze bam de lei. Zai Indiaram ge ngeusia chika kesangbe peu Neeraj Chopra ne henai kum tingkum 2024 gu Federation Cup ge du final ge DP Manu ze ngeusia kahelitbe ge dui lupat ze gold medal gene dui kakedai de lei ze kacheu de lei. Neeraj Chopra ne Manu ze kahelitbe ge ze meter 82.27 meter ngeu hiachang lei ze acheu de lei. Zaine DP Manu ne hiachangbe ze 82.06 ngeu hiachang lei ze kacheu de lei. Final henai kum tingkum 2024 gu ngeu hia kahelitbe Federation Cup bambe ge. Zai Indore ge mpeumi henapoine petingkum 6 kau hedui lei tew ze acid sakngau gai lu ze chai di lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene anui haimena du nting ra lei, ziemmena je tew nsia rabe merua ramme henapoine ramme dagene kai ndeu ra lei. Zai Indiaram ge chuna ting ge hingde kahechibe kaikeu gaibe tingkum 2019 gu Citizenship Amendment Act, CAA hingde kang gene Indiaram gu Home Ministry ne nzenai sum mai ge mina hang 14me je citizenship gu certificate pei gai de lei ze kacheu lei. Zai Indonesian kedei ge tingsia ze hedui lo peranchibe gene chuna ziemmena chai chang dibe hang 58 zai tat kai dibe bam chi ta dime hang 35 la lei ze kacheu de lei. Nzenai kam mai ge du tingrui nchi ze rui ze hegi ge hedui lo peranchi zai mei mei kakdai lei ze kacheu de lei. District kechum, town kat West Sumatra Province kacheube bam ge zai chuna nzenai sum mai riak kechangbe ge ziemmena tingsiabe lam gene chai chang dibe hang 58me chang de lei ze sa lei. Zai Slovakia kedei gu Prime Minister petingkum 59 Robert Fico ze nzenai sum mai ge Central City of Handlova ge government gu meeting hero kedibe tew lu pat dege gimi ne kabei ze kahezam de lei ze kacheu de lei. Pechu teleu ra hangge kelo ze helicopter ne City of Banská Bystricame pungtat de lei ze kacheu lei. Zaine West Bengal gu Chief Minister Mamata Banerjee ne sa ze TMCme West Bengal gene mak se du pebâm kechâm châm gene India blocme je nga gu lei ze kacheu de lei, centre ge government pung sap ra hangge. Zaine West Bengal gu Chief Minister Mamata Banerjee ne sa ze India blocme chuna tat ze bambe naikum tingkum 2024 gu Lok Sabha election ge pelane seat 315 riâ dui gu lei ze kacheu lei. Zai Russia kedei gu sipai haimui teibepeu Defence Minister kahechibepeu hangge Andrei Belousov ze kelang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Andrei Belousov ne pesongka ge country gu Deputy Prime Minister pung ze bam ku lei, chuna petingkum 65. Zai Singapore gu ex-Deputy Prime Minister Lawrence Wong ze nzenai sum mai ge Island State Fourth Prime Minister hangge kelang gai lei ze kacheu de lei. Zai chuna Island State Fourth Prime Minister hangge kelang gaibepeu Lawrence Wong petingkum 51. Zaine chuna Assam Dibrugarh Central Jail kebang ge bang ze bambepeu Khalistani gu leaders peu Amritpal Singh gu nomination Lok Sabha election ge Punjab Khadur Sahib gene nta ra hangge Indiaram gu Election Commission, ECIme ne peu gai de lei ze kacheu de lei. Aigene nemai kepeikeu zie 16 tingkum 2024 bam mai hegî kedeirei nsa pau pe za luai gai de lei.